Красноармейски районӗнче сӗтел ҫи теннисӗ енӗпе шкул командисен ӑмӑртӑвӗ иртрӗ. Унта мала тухассишӗн 12 ушкӑн тупӑшрӗ. Камсем ҫӗнтернине Надежда Александрова корреспондент пӗлет. Красноармейски районӗн сӗтел ҫи теннис федерацийӗн президенчӗн Виктор Николаевӑн парнисене ҫӗнсе илессишӗн спорт турнирӗ ирттересси ырӑ йӑлана кӗнӗ. Ӑна ҫичӗ ҫул ӗнтӗ ҫулталӑкне икӗ хут йӗркелеҫҫӗ. Ҫак вӑхӑтра ӑмӑртусене пин ытла ҫын хутшӑннӑ. Мана тӗлӗнтерет, Красноармейски вӑл пӗчӗк район, шутласан, эп хам Патӑрьел районӗнчен. Вӑл пысӑкрах район, икӗ хут пысӑкрах. Но теннис ҫакӑн пек ӑста выляймаҫҫӗ. А вот кунта вот пӑхса савӑнап вӗсемпе, вӗсен результачӗсем те пур. Нумай соревнованисенче хутшӑнаҫҫӗ, ҫӗнтереҫҫӗ. Виктор Николаев сӗтел ҫи теннисне районта аталантарас тесе питӗ нумай тӑрӑшать. Район администрацийӗ пысӑк тав сӑмахӗ калать Виктор Степановича. Хӑйӗн инициативипе пирӗн района килсе ҫак теннис вӑййине йӗркелесе янӑшӑн. Ҫавӑн пекех Виктор Степанович кашни шкула, 15 шкула тата тепӗр икӗ шкулне виҫшер теннисӑн оборудованисене, сӗтелӗсене тата унӑн вылямалли лотокӗсене парса пире теннис вӑййи аталанма пулӑшнӑшӑн ҫав тери пысӑк тав. Трак шкулӗнчи ачасем ку турнира тӑтӑшах хутшӑнаҫҫӗ, малти вырӑнсене йышӑнаҫҫӗ. Эпир хамӑр команда Трак шкулӗнчен илсе килтӗмӗр, Трак шкулӗнчен килнӗ. Пӗлтӗр эпир ҫак турнирта лайӑх вырӑнсем йышӑннӑччӗ. Кӑҫал та йышӑнма эпир пирӗн команда кӑҫал лайӑх. Икӗ команда кӗҫӗннипе аслисен группине илсе килнӗ. Вӗсем халь пока малти вырӑнсене выляса илсе пыраҫҫӗ. Ну, кӗтетпӗр вӗсенчен пысӑк ҫитӗнӳсем. Трак шкулӗнче вӗренекенсем шанӑҫа тӳре кӑларчӗҫ. Вӗсем пӗрремӗш вырӑн йышӑнчӗҫ. Кӗмӗл медале алманчсем ҫӗнсе илчӗҫ, мӑн шетмӗсем виҫҫӗмӗш. Мала тухнисене хаклӑ парнесем тата преми парса хавхалантарчӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗ ушкӑн вара район чысне республикӑри ӑмӑртура хӳтӗлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Анжелика Артемьева, Юрий Васильев.